Já, við erum ennþá hérna í kafla 0 og nú ætla ég aðeins að fjalla um computer parts eða hluta tölvu og hvernig gögn eru geymd í tölvum. Nú, hverjir eru helstu hlutar tölvu? Já, kemur kannski þetta alveg óvart að það eru hérna fólk. Það kannski ekki hérna, hægt að segja að fólk séu hlutar tölvu, en getur frekar sagt að fólk séu hluti tölvukerfa, má segja, vegna þess að það sem að verið er að, þegar við erum að búa til tölvukerfi að skrifa hugbúnað, þá er því í flestum tilvikum fólk sem að notar þessi kerfi. Við þurfum alltaf að hafa fólk með í ráðum, þar að segja til dæmis þegar kerfin eru hönnuð. Þannig að fólk eru mjög mikilvægur hluti tölvukerfa. Og það eru sérstakt svið sem heitir einmitt Human Computer Interaction, sérstakt rannsóknarsviðin á tölvunarfræðinar, sem er samskipti manns og tölvu. Nú, annar hluti hérna er hardware, eða vélbúnaður, og þriðji, já, fyrir ekki, þar er má nefna til dæmis örgjörvan, minni, lyklaborð, skjár, mús og svo framvegis. Þetta er eitthvað sem að, við notum nánast dagstaglega eins og lyklaborð og mús og skjár. Og svo er það þriðji hlutin sem er software eða hugbúnaður. Og þar erum við að tala um forrit sem við hægt er að keyra. Dæmi, ritvinnsluforrit, word processor, töflureiknir, spreadsheet, vefskoðari, internetbrásar og svo framvegis. Nú ef við skoðum aðeins vélbúnaðinn og nú ætla ég að fara mjög stuttlega í þetta vegna þess að þið eruð með mörg ykkar eruð að taka námskeið eða hafi tekið námskeið sem heitir tölvuhögun, þar sem er farið sérstaklega í þessi atriði, þannig ég ætla að stikla mjög stóru hérna. Hér erum við með örgjörfa, það er sá hluti tölvunar sem að framkvæmir skipanir. Svo erum við með, og örgjörfunum tengist svo kallað aðalminni eða primary storage, þar sem að örgjörfunum getur sótt í þetta aðalminni á mjög skjótan hátt upplýsingar eða gögn. Og síðan erum við með secondary storage sem að dæmum það væri til dæmis harði diskurinn á tölvunni eða einhverjir minniskubbar. Við erum með einhverju inntaks tól eða tæki eins og lyklaborð og mús. Við erum með úttaks tæki eins og skjár eða prentari. Og svo erum við með eitthvað net eins og bara net í tilteknum skóla eða jafnvel internetið í heild sinni. Nú örgjörfin eða það sem heitir processor má segja að sé heili tölvunar. Og örgjörfin hann stýrir öllum öðrum tækjum og framkvæmir allra útreikninga jafnframt. Eins og við tölum um áðan þá tengist örgjörfunum þar sem heitir primary storage eða aðalminni og þar er verið að geyma þær skipanir sem að örgjörfin framkvæmir, þar að segja skipanir eru geymdar í minni og jafnframt gögnin sem að örgjörfin þarf á að halda, til dæmis einhver gögn sem að tiltekna skipanir nota. Og á ensku er talað random access memory eða RAM. Það er talað að tiltekin tölva hafi svona mikið RAM, eins og 8 gigabæti í RAM. Þetta er það sem við getum sagt að sé kviklegt minni í þeim skilningi að við verðum að vera með tölvuna tengda við raman til þess að upplýsingarnar geymist í minninu um leið og við störtum, keyrum upp tölvuna upp á nýtt eða slökkum á hún og keyrum upp á nýtt, þá erum við búin að tína því sem er í þessu aðal minni. Og í flestum tilvikum er að ræða hundruði megabæta sem að tölvur eru með í sínu aðal minni í dag. Og ég nefndi hérna dæmi um áðan til dæmis um 8 gigabæt. Eða 8000
megabæt. Nú, síðan getur verið það sem heitir secondary storage devices. Það eru þá einhver geymslu miðlar sem að eru að einhver leiti utan tölvunar eins og diskur, harður diskur, einhver tape sem er nú orðið mjög sjaldgæft í dag, USB-kubbar, flash drive og svo framvegis. Á inntakshliðinni, eins og ég nefndi áðan, getum við verið með lyklaborð, mús, myndavélar, míkrafóna. Og ótakshliðinni, þá erum við með skjá eins og hér, getum verið með prentara, við getum verið með hátalara og svo framvegis. Og netið, það getur verið wireless network, þráðlaust net, það getur verið Ethernet, sem er þá raunverulega neta sem að tölvurnar eru tengdar í með vír og svo framvegis. Nú í þessu secondary storage, þá erum við að tala með upplýsingar sem eru skrifaðar á seguldiska til dæmis eða USB drive og þeir geymast þar, þar segja við þurfum ekki að vera með viðkomandi disk tengdan alltaf við rafmagn, þar segja þó að rafmagnið fari af þá geymast upplýsingarna þar áfram, þannig að við getum næst þegar við störtum tölvunni lesi upplýsingarna tilbaka. Og svona diskar, þetta geta geymt gigabæt af gögnum og þetta er yfirleitt ódýrt, kostnaðurinn fari mjög minnkandi með ári hverju getum við sagt. En á móti, en munurinn sá að RAM eða innra minni, aðalminnið, er mikið hraðvirkara heldur en þetta secondary storage. Og við sjáum hérna að ef að við mælum hraðan hérna sem CPU clock tick eða örgjörva klukkutíðinni, þá erum við að tala um í hundruðum klukkutikka hérna, meðan við erum að tala með milljónir hér. Þannig að það er ansi mikill munur á því í hraða, hvort við erum að tala um að sækja minni í innra minni tölvunar eða sækja minni í ytra minni sem að getur verið á diskum. Nú, á hugbúnaðarhliðinni, þá erum við semst að tala um að þarna séum að ræða forrit sem að eru þá tilbúin til þess að keyra. Og ef við notum einhverja svona mjög einfalda skiptingu, þá getum við sagt að þetta séu svona system software, þar að segja hugbúnaður sem er notað til þess að stýra tölvunni sjálfri, eins og stýri kerfi tölvunar. Og hins vegar það sem heitir application software eða það sem er svona meira, það sem notandinn verður var við, eins og til dæmis Word, Microsoft Word eða Excel. Þetta myndi verið að kalla application software, það sem að notandinn notar. Nú, ef við förum aðeins dýpra í örgjörvan, þá getum við sagt að hann innihaldir raunverulega eina lykkju, svona aðallykkju, eða cycle eins og hérna segir, sem heitir Fetch Decode Execute Store. Og hvað þýðir þetta? Já, fetch hlutin, þá er verið að sækja einhverja tiltekna skipun úr innra minninu til þess að hægt sé að framkvæma hana af örgjörvanum. Decode hlutin er að átta sig á því hvað nákvæmlega þessi tiltekna skipun hefur í för með sér, hvað hún á að gera og hún gæti þurft á einhverju viðföngum eða argumentum að halda. Argument er reyndar eitthvað sem við hefum eftir að tala um seinna meir í forritun. Og þegar er búið að sækja hana og afkóða skipununa eins og það heitir eða decode, þá er hægt að framkvæma hana eða keyra hana. Það er þessi execute hluti hér. Nú, þegar eftir að búið er að framkvæma skipununa, þá getur verið að einhver niðurstaða komi tilbaka. Það er að segja við getum ímynd okkur til dæmis einhvers konar útreikningur eigi sér stað í þessari skipun. Útreikningurinn hann skilja af sér einhverju niðurstöðu. Og þá er það store hlutin eða að geyma. Þá þarf að færa niðurstöðuna sem örgjörvinn reiknar út tilbaka í innra minnið á einhvern ákveðinn stað. Og svo er þetta bara endurtekið aftur og aftur. Það sé að fetch, decode, execute, store. Það er raunverulega í hjartað í örgjörvanum að sækja skipun og minni
afkoðuna til að átta sig á því hvað þarf að hvað skipinu ná að gera og hvaða viðföngun þarf að halda. Til dæmis ímyndum okkur að skipinu sé að leggja saman eða add, þá er í mörgum tilvikum verið að leggja saman tvær tölur, er það ekki? Það myndi vera viðföngin, tala 1 og tala 2 myndi vera viðföngin inn í skipinu add. Svo myndi skipinu add vera kerð og niðurstaðan af henni er einhver ein tala sem yrði send aftur í innra minnið á einhver hugsanlega annan stað í innra minninu heldur en viðföngin voru geymd á. Nú, hvað er það forrit? Forrit er þá raunverulega bara röð af skipunum sem er skrifuð í vélamáli sem segja örgjörfanum að framkvæma einhver tiltekna aðgerð. Og þetta er röð af skipunum sem er framkvæmt í einhverju tiltekinni röð. Nú, það vill reynda svo til að við skrifum ekki vélamálið, heldur skrifum við einhverju tilteknu forritunarmáli sem að er síðan yfirleitt þýtt eða túlkað yfir á eitthvað vélamál sem að vélin sjálf skilur. Þannig að forritunarmáli er ofta sem að tala á ensku high level, meðan að vélamáli er það sem heitir low level. Í langflestum tilvikum skrifum við sem forritarar ekki low level forrit í vélamáli, heldur skrifum á high level, þetta er stundum kallað æðra forritunarmál. Og Python myndi verða eitt dæmi um það, svona high level forritunarmál sem að við sem manneskjur notum til að tjá okkar lausnir, og það forrit er síðan þýtt eða túlkað yfir á vélamál sem að tölvan keyrir. Og í þessu námskeiði þá ætlum við sem sagt að læra það að skrifa og hanna forrit. Nú, hvað, þegar við vorum að tala um minni hérna áðan og það var verið að sækja í mig gögn í minni, og hvað er það nefnilega sem verið að geyma í þessu minni? Já, minni geymir, og tölvur, og þetta gildir tölvur almennt, það geyma tvíundatölur, binary information, binary numbers. Og af hverju heitir þetta tvíundatala? Vegna þess að þetta eru bitar sem eru annaðhvort on eða off. Þeir eru annaðhvort true eða false eða on eða off. Og það getur þurft marga bita til þess að standa fyrir einhver tiltekin gögn, og við sjáum einhver dæmi um það hér á eftir. Þannig að binary numbers eru sem sagt tvíundatölur, og þetta eru tölur sem eru með grunninn 2, og sérhver staða í tölunni stendur þá fyrir veldi af tveimur. Og til að skilja þetta kannski aðeins betur, þá eru við vön að nota tugakerfið, er það ekki, sem þess að tölu frá 0 upp í 9, og sérhver staða í tölu sem er í tugakerfinu, hún stendur fyrir veldi af 10. Ef við kíkjum til dæmis á töluna 735 í tugakerfinu, 10 hérna niður í subscript, merkir að þetta er í tugakerfinu, þá er talan 7, hún stendur umlega fyrir hún er í plássi sem að stendur fyrir 10 öðru veldi. Þannig getum við sagt hérna er 7 sinnum 10 öðru, er jú, já, 10 öðru eru 100, og 7 sinnum 100 er 700. Þannig að 7 hér í þriðju stöðunni, getum við sagt, ef að 5 er í fyrstu stöðunni, ef við getum sagt öllu heldur til að hugsa þetta svona meira út frá tölvunarfræði þankagangi, að 5 er í 0 stöðunni, þristurinn er í fyrstu stöðunni og 7 er í annari stöðunni, og það er annari stöðunni vegna þess að við erum að margfalda hérna, eða þetta er semst 10 í öðru veldi, staða 2 gefur okkur 700. Þristurinn hér er í fyrstu stöðunni, þannig að þetta er þrisvar sinnum 10 í fyrsta, það gefur þá 30, og 5 hér er í 0 stöðunni, þá myndum við segja 5 sinnum 10 í 0 veldi, 10 í 0 veldi er 1 sem gefur þá 5, og þá fáum við 700 plus 30 plus 5
sem mynda 735. Nákvæmlega sama hugsun er í tvíundakerfinu, en þar í staðis að nota tölur frá 0 upp í 9, þá notum við bara tölurnar 0 og 1. En sérhver staða í þessu kerfi stendur fyrir veldi af tveimur. Þannig að 101 í tvíundakerfinu myndi þýða að þessi fyrsti hér er 1 sinnum 2 í öðru vegna þess að þetta staða 2. Nullið hér er 0 sinnum 2 í fyrsta vegna þess að þetta er staða 1. Og fyrst ásinn hérna fremstur er 1 sinnum 2 í núlltaveldi vegna þess að þetta er núllta staðan. Og þá fáum við hvað? 2 í öðru er 4 og 1 sinnum 4 eru 4. 0 sinnum 2 í fyrsta er 0 og 1 sinnum 2 í núllta er 1. Þannig að 2 í núllta er 1. Þannig að þá fáum við 4 plus 0 plus 1 sem gefur 5. Þannig að 101 í tvíundarkerfinu er 5 í tugakerfinu. Við sjáum það hér. 101 í tvíundarkerfinu er saman sem 5 í tugakerfinu. Nú, það svona ágætis regla að þeir verum að breyta tvíundartölum yfir í tugakerfi að sérhver tíu veldi af tveimur er það byrð 3 veldi af 10. Þannig að sko 2 í tíundaveldi er það byrð 10 í þriðaveldi. Sérhver tíu veldi af tveimur, hérna tíu veldi af tveimum, er eins og 3 veldi af 10. Þannig að 2 í tíund er 1024, það er það byrð eins og 10 í þriðaveldi eða 1000 kilobæt. 2 í 20. veldi er eins og 10 í 7. veldi. Og 2 í 30. veldi er eins og 10 í 9. veldi. Þannig að 2 í 30. veldi er 1 gigabæt. Og 2 í 20. veldi er 1 megabæt. Nú, við erum sem sagt búin að tala það að biti er sem sagt annarkvort on eða off, trúið eða fólks eða 1 eða 0. Og það er talað bæt eru 8 bitar. Þannig að þeir verið að tala eitt megabæt, þá eru það milljón bæti sinnum 8 bitar. Röfulega. Það er ef mann vildi vita fyrir hverju fjöldi bitana. Og margar tölvur í dag eru 32 bita tölvur, reyndar eru flesta 9 tölvur, þannig að það er 64 bita. En það er talað eitthvað, það sem heitir word í tölvu, er svona stöðlu eining af, stöðlu minnis eining. Og í tölvun sem eru með 32 bita tölvur, þá er word stærðin 32 bitar. Það sé að fjögur bæti. Af hverju fjögur bæti? Vegna þess að við erum með 8 bita í sérhverju bæti. Þannig að 32 bitar myndi gefa fjögur bæti. Nú, svo ég talað við þurfum aðeins átt okkur á hvernig floating point eða rauntölur eru geymdar. Þetta eru raunverulega nálganir í tölvum á rauntölum. Til dæmis 1.23, 0.01, 3.14, 1.59. Þessa tölur eru raunverulega nálgaðar í tölvu eins og til dæmis pi, við getum ekki geymt allar aukastafana en það eru þeir endalausir. Og spurningin er til dæmis hver er nákvæm, hvert er nákvæm gildi á einum þriðja? Já, er það ekki 0.33333 endalaust? Það er óendaleg röð. En í tölvu getum við ekki geymt eitthvað sem er óendalegt, þannig að við nálgum þetta með floating point tölumum í tölvu. Þannig að eins og hér segir, remember that floating point is approximate, eða nálgun. Nú, svo er ágætt að gera sér grein fyrir því líka að stafir eru líka geymdir á með tvíundar tölum. En það erum við raunverulega búin að segja að allt sem að tölvur geyma eru tvíundar slökkva þessum síma hérna er geymt á tvíundar í tvíundartölum og það eru til ýmsar töflur eins og ASCII og Unicode sem er eftir að kynnast í námskeiðinu sem eru svona varpanir fyrir stafi
Og ASCII var uppalega notað til þess að halda utanum eða geyma stafi í enska stafrófinu. En núna eru nánast allar nýjar tölfur með stuðning og allar nýjar hugbúnaðar með stuðning við það sem heitir Unicode UTF-8 sem að getur geymt mikið, mikið meira magna af stöfum og þar með stafi úr hinum og þessum tungumálum. Og til að enda þetta þá er hérna tafla sem er mjög algeng í stuðningu við í hugbúnaði, það er svo kallu UTF-8 tafla. Það sem við sjáum til dæmis að ef við tökum dæmi um litla a, þá er það í 60, þá hefur það töluna 65, þannig að 65. sætið í þessari UTF-8 töflu tilheyri litla a, fyrirgefið, stóra a segi ég. Tala 65 tilheyrir stóra a en 97 litla a. Og við möttum að sjá þetta setna með í Python að við getum varpað tilteknum staf yfir í tölu, eins og við varpað stafnum a yfir í 65, eða tilbaka að varpa tiltekinni tölu eins og 65 yfir í stóra A.